Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Macállah, macállah. Beggún foriso manúic, foriso no diri. Toi Allah tabaraka wa taala añáráre beggúnore nize baze, oinno zonore no, nize baze bonibálla buli Allah taala toufik douk. Ó mor báiyain ókkol, añára kessú hoóidde Bangladecór mesal dir, ikkár mesal dir, ikkár mesal hotá hoór. Añára honikor mesal noiddo. Bangladecór mesal keéngorí diba? Bangladecór mazé ze thaimor mazé tará zulum bordac gorí no fariyóre dec loibálla beggúne ettefak óiyore goijjíl. Ítara 1000 party óileyo tarálla honó osubida nái. 1000 party óileyo tarálla honó osubida nái. Añárar decór mazé tuáñra dec loibálla no, bana hókkan loibálla, raittan loibálla buli ekkán ham goródde héçe, rait loito no de manúic zindigi asé. Manúic íne zindigi bór partyr nam dóri faribó? Sai hoó sai. Eçé koum beggún, koumor bútore beggún baiccá ói giyé de no né? Hone ki gorédde, ki no gorédde, ín beggún zainní ói giyé de no né? Toi alhamdulillah, zani farittó. Toi híyanor mazé onora ki ekella goittá? Ebba aró urai do. Ei di félo, kúli di félo. Kúli zettót diba, aró kessú buzí faribá. Toi híyar baade, ó mor báiyain ókkol, aijjó añára no buzídde. Islami kanun ibá buzá foribó age. Kanun zodi buzódde óile, tuñí mamalat, macarat zedún asé, inor mazé cóitane fúañre fúañre añçat mazé foijjonto tuáñre dúha dibó, buçát dúha dibó, gúmot dúha dibó, bout dhíla dúha dibó. Dúha hínottú basibálla buli aró tuáñttú mehénnot gorá foré. Toi nitti nitti tarár mukabela gorá foribó. يجاهدون في نفسه, nizor nafsor jihad. Buli aró onoráttu 24 gónta fori táa foribó. Noóile cóitane hámaká dúha dibó. Te hátalla añárattún eçé de asé ziín nafak uggúa alem ókkol asé diya, aleme su ókkol asé de, ítara hoto dhoilla dolil de zano né? Hín dolil asé kanunor mazé. Hodún kanunor mazé asé, hodún kanunot nái. Hóde oli ulamar hókum laibo, oli ulamar hókum laibo. Oli ulamar boinni zone Rohingya koumor bútore Arkanor zominor mazé ziín ulama ókkol asé beggún ettefak ói, mastor ókkol ziín niki asé ín beggún ettefak ói aró tará kanun híba baindí de no né, kanun fas goijjí de no né, kanun híba loi soledde no né tará, naki íba kanun báñgi felaiyé? Onorá báñgi buli ói de asé, gurubbat mazé duñjjó de bout dhílla asé yíano. Mogor kiyamotor din foijjonto híba zodi kanun báñgi de óile, tará zedún goijjé beggún batil ói zaibó. Kanun híba loi aró zaa foribó. Oli ulamar boinni boni baade tará kanun mutafek ín koum zettó gumra ói giyé goi, din sára ói giyé goi, kanun mutafek tará sáza di no farer. Sáza dibar thaim aibó. Hétolla onorá hone ki gorér, hone attack gorér, híinoré onoráttun beggún lekí raká foribó. Toi córiyot mutafek zodi tuñí kanun, córiyotor kanunor bútore gorí zodi tuñí ham goródde óile, tuáñlla honó osubida nái. Tuáñlla honó osubida nái. Tuñí koumó bori faribá. Toi córiyotor kanunor baáre zodi ódde óile, mesal ke tor uore, tuñí neká gorí aró uggúa maiyafua cádi goijjó, híba tuáñlla hálal ói giyé. Diyan hotá hoiyóre tuáñlla hálal ói giyé. Toi areggúa cádi no gorí, cádi no gorí aró tuñí zodi goijjó de óile, híyan ki ói giyé? Diyan hotá hoiyóre maincóre zanaiyóre no goró de óile, híyan ki ói, háram ói giyé goi, zena ói giyé goi. Toi yián buzó na. Yián buzá foredde sirif. Tóile añára monzokka monzokka monsáiya hoó de íba Islamor mazé nái. Mon zakka, mon zakka añára ham goríyum, añár mone hoó zendilla goríyum, honodin no fare. Oli ulamaror hókum loiyóre gorá foribó. Kanun uggúa, Kuran uggúa, hádis uggúa. Te hétolla hoiddé, onora iín ze zikká goríbo gorók, kanun lagai di táko. Kanun zedin onora kanunor uore zottór mazé kanun motabek sáza diba, hédin tará buzí faribó. Te hétolla hoiddé báiyain, añára ebbere no mati táki, hone ki gorér, ki no gorér, híyan beggún sai. Kurar théng hoódde híyan, kurar sóiye, uikká óiye, bok borabor mesal dedde hín. Beggún mesal dedde hítara. Mesal diyóre hoódde. Ere hodún kartun dahá diya, kartun dahár mazé hín, hín, óde óde tuáñra zana de hín. Toi iín ziín hoór, gail der, bála hoór, nosiyot gorér, beggún ekkán hotá. Mesal ki, tuáñr decór hók lon, rait lon. Toi tuáñr decór hók lon, rait lon, híyan zodi tuñí no goródde óile, oinno sáñt diyóre zodi besa kinar torika goródde óile, koumor hélaf goródde óile, manúic iín musolmanor bútore asé náki nái? Híyan saá foribó age. Aññí gorídde hín ki dinor uore náki boddinor uore? Zodi boddinor uore goródde óile híyan aññí no gorí. Dinor uore goródde óile híyan aññí gorí. Háliya mora foribó, honíkka tái no faribó. Beggún suzai foribó. Mogor yíanor hoci zodi goijjó de óile, mujahidor hoci zodi goijjó de óile, onora kafer, kafer. Sída kafer, eda ar hono hotá nái. Allaye tuáñr dil saádde. Tuáñr dil saádde. Tuáñre foicá dibou, fuain dibou, doulot dibou, hókumot dibou, hé, beggún dibou. Te híyan dinor uore gorór náki boddinor uore gorór, híyan saibó de Allaye bana. Te háliya sáza dibou de Allaye moronor fore, e híyan loiyóre, tuáñr amol loiyóre. Amol loiyóre jonnot faiba, jahannam faiba. Toi hotá óilde ki buli hoilé, eçé zuban thík rakí no faródde. Hókkan hoó foredde, hétolla híyan behók ói zagói. Toi zubane de asé bout dhilla hoór, zendilla cúna rufa bainnaye figailti eçé cúaga di. Fú diti, diti, diti no fari, gorom ói no fari, héçe cúaga hodún félai diyén gorí. Uggúa norom óibolla ari. Te héndilla diyai foribó. Te hétolla bout dhilla koum banaiti, bout dhilla gorá foribó. Ekkán dowa banaiti hoto dhilla ham gorá forer. Fura diya forer, baijja forer, baade dár gorá forer, dár gorí amottú faní dóra forer. Faní híyan zodi dóribar somot zodi tui faní cúndor gorí no dóro de óile, tui ham gorí baade behón ói zaibo, ikká ói zaibo, ikká ói zaibo. Bout dhilla óibo. Híin hono tui ehón attack gorí no fariba. Kiyólla? Tui koum zedin boniba, edin tuáñr gar uore uggúa masi bocile foijjonto hóbor óibo. Ehón koum no óibo, koum nái ehón. Koum bonibálla, koumor kanunor bútore góli, koumor ham zodi goródde óile, toi tuáñttún, tuáñr fiçor mazé uggúa masi bocile híyan fúda hóbor óibo. Hétolla bout dhilla hotá maincé hoór zone niya. Folana zaga main gorér, zulum gorér, uikká gorér, ikká gorér. Te zulum goille ki goittó hoódde? Tar zulum teladde. Koumor uore kiyólla no ani dór? Tar zulum teladde. Te kanun no maner. Koumor hotá loi no soler. Kaferor de asé tahátor mazé soler. Te híyanor azab Allar torfóttu tar uore foredde. Te bout dhilla asé kanun. Bout dhilla hotá asé. Tuñí bana nomaz foró. Nomaz foródde sójida hondilla gorí diya foribó, ruku hondilla gorí gorá foribó. Tuáñr zodi zama ói giyé de óile, manúic zodi roc ói giyé de óile, thaçi ói giyé de óile, hondilla gorí gorá forer, hondilla gorí goillé ór, ín saá no foribó, ín báfa foribó age. Córiyotor mazé, córiyotor kanun mutabek tuñí no solor, añí no solir. Héen zodi ódde óile, íba kiyólla soli no faror, no solor kiyá? Toi héndilla tháçi zagói, tháçileyó kessú híyanor uore maf gorí diya za, Allaye maf gorí diye híinor. Te hétolla tuñí sóiyir uore tákodde óile honó kisimor ki no óibo, problem no óibo. Toi sóiyir uore zettót na lori zettót zagói, manúic íbar uore azab aiyé, koumor torfóttun aiyé, Allar torfóttun aiyé, híine báfa foribó. Etolla báiyain ókkol, añárattú kessú no, ede duniya yián añárattú no lager. Tuáñttú, tuñí dinor uore zettót mazé aibá, tuáñre duniya thélibo de, tuñí duniya sailé duanar duniya no faiba. Tuñí dinor uore zettót kaim tákiba, Khuda ki kosom, tuáñttú dinor duniyailla kessú báfa no foribó. Duniyaye tuáñre thanibó dengói dóri dóri. Añára zodi lenden sanda goitte óile, duha ditte óile, ong goitte óile, eng goitte óile, foisa duaite óile, añára kessú no faiyum, izzot no faiyum. Bola zori izzot loi no fare, foisa loi izzot loi no fare, foisa loi hókumot gori no fare, foisa loi zimmadar boni no fare. Hé? Etolla, in beci beci lamba lamba hotá, hedun hotá kengori hoiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.